Witajcie widzowie z tej strony AS z kanału Freaky Gamers, jest ze mną. Dobry. Co tego Gringla bierze? Swojego. To jest CSGO, czyli Counter-Strike Global Offensive. Tak. Jest weekend, korzystamy sobie z niego. Właśnie. Bo no, tak normalnie to byśmy kurwa złamanego grosza za to nie zapłacili. Bo nie. nas nie stać. No i takie są fakty. Poklusz mam. Może taki najpierw. Kończy się. Demolition. Niech będzie podkładanie tak zwanej paki. Jak to mówią fachowcy. Ja miałem kiedyś miałem okazję brać udział w turnieju takim międzyszkolnym. Ja tak samo. Gdzie przepierdoliliśmy tak po prostu, że aż, ale ja miałem w teamie ludzi, którzy pierwszy raz grali myszką w FPS-a, tak więc dziwię się w ogóle, że udało nam się odpalić komputery i jestem ogólnie bardzo usatysfakcjonowany. Nie, no to myśmy zajęli 4. miejsce na całą szkołę. No to Jezus kochany! myśmy mieli szansę może jakbyśmy grali w sapera, nie? Ale nie w CS-a na pewno. Dobra. Terrorists. Dobrze, tak więc pokrótce, co my tu mamy? Mamy tu odświeżoną wersję Tak. CS-a, nie wiem czy to jest bardziej odświeżona, ale czy właściwie tak, CS Source był odświeżoną wersją CS-a 1.6. Tak. A to jest odświeżona wersja de facto CS-a Source. Tak. Czyli de facto mamy tego samego CS-a na nowym silniku znaczy nie, na ulepszonej wersji silnika graficznego z nową bronią, z nowymi rodzajami broni. Bodaj nie wiem czy są mapy jakieś nowe. No to jest właśnie nowa mapa. Ja się nie znam, no tak też nie wiem nigdy wcześniej. Z nowymi chyba, nie wiem, można przymierzać do oka bronią? Nie. A, czyli To po staremu jest zachowane. Ładnie wyglądacie. No i ogólnie gra wygląda bardzo przyjemnie, schludnie. Tak. Jak wszystkie gry na Source, to jest ten sam silnik, który jest w Team Fortress 2, w Half-Life'ie. Silnik stary, ale akurat taki. Dobry. Więc jak ktoś jest fanem CS-a, no nie liczę, że tacy hardkorowi fani 1.6 szczególnie przejdą na tą grę. Ale wielu nowych może się znaleźć. No. Nie. Nie wiem czy to ma większy sens, szczerze mówiąc, w erze Call of Duty, No właśnie. które stało się takim drugim CS-em de facto. No. Multiplayer, szczególnie w Modern Warfare 1 na pewno, Tak. którego dzisiaj jest ogrywane bardziej niż Modern Warfare 3, o ile się nie mylę. Modern Warfare 2 też bardzo ogrywane mocno. Może dlatego, że Modern Warfare 1 było... Najlepszym de Najlepszym. facto multiplayerem Call of Duty. W dwójce to już kwestia gustu. Jedni lubią, drudzy nienawidzą. No, trójka, o masz pakę. No. Trójka to już słaba raczej, Tak. jeśli ogólnie. Nic ciekawego, no. Zobaczymy jak to będzie z Black Opsem. No. Chociaż... Dobra. Trzeba tu jakoś taktycznie podejść. Chciałbym kogoś zabić wreszcie. To jest... A tutaj masz szybką walkę wręcz, czy trzeba wyjąć nóż? Nie ma chyba. Nie ma. Trzeba wyjąć własnoręcznie, wybebeszać ich. Aj-bomb. O, i to jest ten tender moment. Taki miałem dywan kiedyś taki. Dobra. Teraz jeszcze trzeba ją dopilnować. Te. Poważnie? Szybko poszło. No. Chciałem wsadzić. No cóż. Dobra. To jest tak samo pewnie, że zaczynasz, że możesz wchodzić do sklepu, nie? I sobie kupować Tak, uzbrojenie. tylko nie na tym poziomie. No. Poszli dzielnie do boju. To za okrzyk bojowy. O! A to jest ciekawy bajer, No, tego nie to sam wiedziałem. o tym nie wiedziałem. No! Yes! No! Nareszcie! Coś się dzieje. Kurwa szmać! Tak się gra! Ale fart. Żeby się powstrzymałem, bo chciałem odpluć na ziemię. Tu był gdzie? Tam jest, wszedł do chałupy.
Gdzieś był. Różnica jest taka, że on nas może słyszeć, my go nie. Raczej. No. Przynajmniej jego tuptania. Dlatego chodzę po cichu. Został was. O Jezu. O kur... He, jaka presja teraz. Puszczę. Szybciej! Strzelał? No słyszałem strzał. Jest! Jest! Sam Piękne, rozwaliłem wszystkich! piękne zwycięstwo. No, dobra. No. Tak się robi materiały, a nie tam kurwa macie cioszki. A, taki tam żart se rzuciłem. Tak. Taki. My się wszyscy kochamy, szanujemy. Tylko mnie wkurwiają te wszystkie banany. Ale... Ale to jo. Mną się nie przejmujcie. Jorzech jest inosynek z Bytomia. Jo. Porządne niemieckie miasto. Szybko poszło. Ej, tak jestem najlepszy. Ale fajnie, Vandal. jest to zniszczalne takie dość otoczenie, też mam niby takie pierdoły, Bizon. ale... Bizon. Ja wiem, to ta broń się nazywa PP-19, nie wiem czy... Nie, Desert Eagle jest, czyli mają Tak. licencję na to. Tak, tak. Uuu. Ale nas pięknie przywitali. Krew zaleje. I piekło pochłonie. Tak. Patrz jak ich zajdzie, nie? A myślałem, że on stał za ścianą. No ja też. No, Ale ładnie. No. Się udało. no. Bardzo tak to ogólnie przystępnie wygląda, bo te Tak. wcześniejsze to takie dla hardkorowców bardziej No. wymiataczy, a to takie, że... Dałoby się, nie wiem jak to... W ogóle Mołotow jest. O, czego to nie z było- nowości, no. 1.6 i w Sorsie. A kamizelki kuloodporne i to wszystko? Tak, tak. To się nie mogło udać. Ale nadal jest najlepszy. Cię panowie. Ale tu jakaś kustomizacja broni, perki i inne takie to... Nie. To nie jest Nie Call of... spotkałem To, to się. nie jest Call of Duty. Nie, to nie nie jest spotkałem Call of się z Duty. tym. Kurwa, na szczęście. Na szczęście. Na tym z tym nożem. Oni tak dziwnie wyglądali z tych wcześniejszych, jak tym Tak. nożem atakowali. Jakiś taki wykręcali, taki... No. Takie- Nie, były dwa sposoby. I ten Oba Więcej- wyglądały głupkowato. no, ale ten zadawał więcej obrażeń. Taki chirurg. Tak. Strzelaj! Kurwa! Ale zebrał. No cóż. Ale jesteś najlepszy. No. Team Switch zaraz będzie. Ja. O! Teraz jesteśmy M4A4. Ponty. P90. Tender moment to jest przy tych drzwiach tam, jak się otwierają. To nie idź tam. Może na górę. Może na górę i Górę tak pójdę, spróbować. zajdę ich. A tu nasi grają, bo widzę, ty na drugim miejscu. Gówno. Dobra, dobra. Padł. Next weapon acquired. Wow. Na trzeciego nie starczyło. No. Zbliżenia takie jak Team Fortress. Tak. Po killu. Jakiegoś cały czas osiągnięcia. No. Dosłownie trzecie podejście moje. Tak więc jest nieźle, jest nieźle. A ten co? Bounce. Bounce. Dobra, znowu na górę pójdzie. To jest niegorsza pozycja. Szczególnie, że te skurwysyny tam cisną do ty... jednak nie, jednak dobrze widziałem cień. No, musimy trochę. Taki plus na pewno jest tej gry, że małe wymagania sprzętowe są. No. Odpali się ją nawet na złomie. Myślę, dość wiekowym, może nie na full detalach, ale... O proszę. MVP. EZU-13. Nieźle. UMP. UMP-45. Taka pistolet masz nowy Bonda. Tak. Quantum of Solace.
do kina na Skyfalla, kurwa, jak jeszcze nie byliście. Ja już byłem 2 razy. Ja byłem drugi raz już. Ja to czekam, kiedy wyjdzie na DVD. Myślę, że sobie trzeba będzie poczekać trochę mimo wszystko. Ale poczekam. Ale film jest dobry film. Nie żadne tam, jestem bobrem, nie wiem, przepływam przez Odrę, czy coś tam. Nie można cię uwierzyć. Nie można, no to by było nienaturalne wręcz. No! To- Teraz mam trudniej. Przez fachowców zwany Digl. Tak. Jakiś taki dziwnie mały mi się wydaje, że on jest. Ale pierdolnąć potrafi. Tak. Silnik ogólnie wszystko bardzo proste, takie bez szału, ale broń dobrze odwzorowana, postacie Tak. też fajnie. Bardzo schludnie to wszystko wygląda. Przy kampie taktycznie. Bo jest kampienie taktyczne, ofensywne, defensywne. Jeszcze jak się ma sraczkę takie, nie? Uwaga. No, to już jest ten. To już jest Kurwa, przesada, Robocop. żeby dostać 3 kule w nery i dalej biegać. Robocopy! Teraz będę musiał je dosłownie męczyć z tym diglem. To trzeba w baniak bardziej celować. Ktoś to dobry komentarz. Nie kurwa, nie. Brawo. No tu raczej automat przeciwko tym pistoletowi to jednak nie ma szans. Chyba żebyś w baniaka przydał. W wodzie można chodzić. To widzisz. Jezusy. Będzie woda w wino and stuff. Ten Eee, biedny budynek. no to teraz za co pijemy? Za gówno. I przesył otwarte. Kurwa, mać. Ale mu niewiele mu zostało, ale... A to czas się odpolił. Dobra. No, remisujemy. No. A który jesteś? Nie no, kurwa. Tylko zaraz będę miał ujemne KD. Teraz może tak bardziej ofensywnie. Tak. Znaczy ofensywnie to obronnie. Nie, kurwa. Nie tak. A tu jest ten team kill Na niektórych. na filmach. Ile zostało? O, jeden im został, to chyba nie ma szans. Chociaż różne No sytuacje właśnie. w różnych grach widziałem. Widziałem tam. No kurwa. Jest! No! Ile ma broń? Last man standing. Nowa. To teraz nie ma co lecieć, trzeba w chałupie się skitrać i... Tak. Jak to dziwnie wygląda. Fof strasznie duży. No. Że aż mu obie łapy widać. To de facto to zmiana tej broni trochę taka jak te gun game'y. Tak. Na tym to polega, bo to się w ogóle z TS-a wzięło. W Call of Duty to potem było w Battlefieldzie w Close Quarters. Jest ten tryb. Przecież tam to działa trochę na innych zasadach. Już widzę, że niektórzy... Koksy. Fachowcy. No może oni w to grają nie od weekendu. No. Strzelaj! Jaki ten znerwisowany. Nie? I zaraz to ubiję. No... Twardziel. Ja pierdolę. No. Widać, że free. Weekendowcy grają. To tak zawsze jest we wszystkich grach. Tak. Przychodzi takie bydło i se można na nim nabić killi. Tak. No nie, no tak. Tak. No to są te rozmowy takie głębokie. Przykam taktycznie. Mi się dało jeszcze tu pomoże. Można się kłaść w ogóle? Nie. Wychylać? Co?
Za dużo. To jest CS. Za dużo. A ja nie wiem, ja w to nie grałem nigdy, bo jest nie medal. na jakoś dłużej. W medalu to wychylanie jest zjebane, trzeba mieć 7 palców w ręki, żeby się móc normalnie wychylać. Nie. O! Nie, to nie ma sensu. Ja mu tam zaszarżuję. To się źle skończy. To mi się- Akacz kontra nowa, no. tak, że myślał. O, ale wygryć. Drugi. A już nie jesteś pierwszy. O, to jest już... Skandal. Nie. Z tą nową teraz będziesz się Final rank. dostaniesz. I teraz tak, musimy to wygrać, żeby wygrać. A jak będzie dla nich zwycięstwo, to jest remis. Ogólnie. Jest 10-9 dla nas. Kurwa. Miał refleks. Blitek. Wandal! No! A, to już będzie remis. No. Zobaczysz. Albo... Albo... A. Jednak. Może dogrywka jakaś? Jak smać stałaś? Chyba nie. Myśmy byli lepsi. Nowa mapa? To jest nowa mapa? Tak. Sound Mike. Zobaczymy, ograjmy sobie jeszcze jedną. Tak. Friendly Fire is on, czyli jest tutaj. Tam. A, Jest na tej mapie. włączony, no. To może teraz... No terrorystami. A, zobaczę. Mapa już bardziej graficznie wymagająca. Komputer nie wytrzyma. Dobrze. Headshot! A, Ale to zawsze było coś... Ha! Zabiłem kogoś na rozgrzewce, to jest ten koks. Widzę. Bo się kiedyś z Digla znaczy nie. Nie, z Digla... paka na dzień dobry. No. Z Digla się zaczynało. No. jakiego ma tego sikora złotego na ręce. Szkoda ginąć. Te... A szkoda ginąć. A, zabiłem. Flanka, kampienie taktyczne na zraczkę. Tu masz. Uwaga. Jakieś emocje. Po nogach. O, poszło. Kampił na sraczkę, widać. Znowu. Brutalna obstrukcja. Wow, mam granat. Blöde środek. Aleś to rzucił. Staram się. Poszedł w bój. Aż mu dalej nie dokończę. Bo... Aż dziwnie, nie ma regenerowalnego zdrowia, nie ma cudów. O, ale to już jego ostatnie chwile. Te... no rzeczywiście. GIGN. Nasz ma 100% HP, a on nic prawie. Chociaż... Nie, tam jeszcze jest jeden. A. No to jeszcze. To, Kolejne osiągnięcie. daj ma. Ależ emocje 1 na 1. No skurwiałe napięcie. On się tam schował pewnie przy B. No, blisko B. Naprawdę. No, ściel, ciul. Tulej! Panie. Dość oczywiste. Te beczki takie. Gdzie jest nasza książka? Właśnie. Czy wam tam się spaliła ta drukarnia? Jak bonie dydy. Właśnie. Czy ten Kraków to jest jakaś polska klasy Y? Powiedział Mikołaj z Bytomia. Zabiłem. Bytom piękne miasto, podróżnej śmierci. Wręcz kurwiszek w niektórych miejscach. Fajnie. Dostał pół magazynka tutaj. O, bo miał flak jacket tego, westa miał. Z ceramicznego. Szybko idzie.
Nie. No, pierwszy jest. Nie. Bizon. Teraz z bizona. Z bizona będziemy mordować. Dziecku. A tu masz fajnie pokazane u góry awatary wszystkich. No. A! No, jakaś asysta by mi się przydała. A! Nie poszło. Skandal. O nie, ten. Skandal, jestem drugi. No, Kurwa jak śmiesz. Być drugi. ośmieszasz ten kanał. Ten kanał upada. Wypierdalaj, Jak komuna. grubasie. Wypierdalaj, grubasie. Dobra. I ty Tusku. Mały Tusku. A ja nie biorę sobie tego do tego, jako no ten obelgę, bo ja do pana premiera nic nie mam. Ja wyjdę. I zresztą gówno mnie to wszystko obchodzi. Czekaj. Ja się w politykę nie bawię. Patrz jak Menda jest blisko. Strzelaj! No! Nad tym ci mu piszą, nad tobą. No. Oszustwo! Yes! Ale wylaz. Flerami. Pupkę dostał. Nie no, naprawdę trzeba kogoś zabić z tego bizona. Mudzyniaki. Rasizmem powiało. A, bo oni tutaj mają jakieś skróty. Czarny też czuli. Szanuję do tego stopnia, że mógłbym to nawet kupić. Nie wiem, ciekawe czy kogoś w ogóle tam zabiłem. Co? O! Zabójczy krzak. No nie zabiłem, no ja fajnie. Jakie spojrzenie. Murzyna zobaczył pierwszy raz w życiu. Te. No, Ale się nie spytał. A ty co ty? Ty z grupy dupisz. Szychta żeś miał. Jeszcze żeś jest czarny. tada! 189 shots were fired that round. A nie mam pakę i co z tego? Ty zabijam. Stoją dumnie murzyny. To jest tender moment, tam zawsze wyjdą. Ten z tym granatem za... Granat. Flashback. Kurwa szmać. Ten bizon to ten... Bizon to był kombajn dobry, ale broń już niekoniecznie. Kombajn! Bizon! Kombajn! Te. Bizon! Patrz. Ciekawe skąd wiedział. Kombajn bizon! No, ten mnie bije. Jakie plecy! Patrz, i tego też wybiję. Dziwne. Nie ma tak jak strzelać w ziemię i kogoś zabić. On musiał mieć strasznie mało i go tam machnął raz w nogę i... Janek Wiśniewski padł. Ja przez tego bizona nie zabiję już nikogo. Może ludzie nie stoją? Może mi gotowi do skrojenia kogoś? A może byś tak próbował pójść inną stroną? No. Ale już jest To jest jakaś pechowa trochę. strzelać bez ostrzeżenia. Tak, już to widzę. Dzięki. Nie ruszaj się! Nie ruszaj się, bo otworzę ogień. Kombajn, bizon. Stój, bo szczelą. 7. runda. Dobra, stoję. Daj mi przymierzyć. Nie but. I nie trafię. No, dobra, biegaj. No! Kampienie na sraczkę może miało miejsce. Jaki Ale poszło po ścianie. te. Ostatni dostałem Idź na B. z degla chyba. A. No na B idź! Tender moment. Dziękuję. Na B! Ma on 57 HP. Dobrze nie pisał. Bombonierów. HP on 57 ma.
Jakie emocje. No po rusku coś pisze, to już w ogóle. XD. Patrz jakiś kurwa. Nadchodzi. Ale to jest ruski, on cię nie rozumie. Zajebaj. No. Co to było? Tak się dać zakurwić. To jest wstyd. Polak jakiś Robocop też dostał. Dobra, to ile jeszcze gramy? No dokończymy tą rundę, znaczy tę mapę, nie? Jeszcze 13 rund. Są krótkie. W sumie ta. No ja tu robię szarży jakoś. O, tak idź. Od tylca. He. Nie! To jest bez sensu, oni są za daleko. Trzeba było... O! Jebaniec. Wyszedł. A było tak dobrze w pewnym momencie. Te. A to wszystko przez tego bizona. Taka prawda. Kombajn. Bizun. Dobra, trzeci sposób. Yes! Pozbyłem się bizona. Ja wiem, czy taki dobry ten deal żeś zrobił. Już jestem dalej. I może być tylko lepiej. Albo nie. Albo nie. Patrz. Przestrzel mu trzonowca. No tak, jeb. To by oznaczało, że coś tu jest... Chłop ślepy? Ślepy głupi? Tutaj nam Polak zapokazał. Padaczka. Nie, dobra. Wtedy było dobrze. Coś tam dostał. Upa. A tu jest w ogóle jakaś szansa na apteczkę w trakcie naczytywania? Chyba nie. Uuu. I znowu, finishing school. No. Mój we mnie strzelał, co za... Głupi gracz. Tak to jest. A to ruski, pijany pewnie. Na tym szpirycie tak chodzą. Chyba ładuje szpiry do tych pocisków. Takiego kopa dają. Dobra. I... No. Pierdół! Trzeba się wybić. Jedny ruski, tutaj jedyny chyba ruski jest i nie wie o co się dzieje w ogóle. Not bad. Not bad. Nie wanna. Znaczy not bad. GIGN, a to są Francuzi. W Call of Duty był GIGN. No można ich wezwać z tymi tarczami, oni są. Aha. Blisko ludzi. A. Już jeden. Już, ale już patrz, już nie jestem ostatni. Nie. Trzeci. Już P90. Można na to patrzeć tak, że jest trzeci od dołu, a wersja optymistyczna jest trzeci od góry. Wersja normalna jest trzeci. Zobaczymy jak sobie poradzi. Doman. Aha. No tak se poradził. Teraz P90, zobaczymy. Who got the first kill? Zobaczymy co to jest wart. Let's get it done. Bombu nie... A co chodzi z bombonietką? No. Awiatory. Fotochrony. Tu się nie opłaca zabijać! Złaś teraz ja! Dobra, Złaś teraz ja! O kurwa! Teraz będę.
No, o, jest to światło. Jak porę roku Vivaldiego, na. Zmienia się światło w twoich pończochach. Powiem ci życie coś miłego. Nie daj się prosić, daj zakurzyć. Fajka. Życie jak w Madrycie. Dobra. Muszę zobaczyć boom. Da! Kto zobaczył? O shit, ale tu jest dziwny feeling broni. Nie. Zobaczymy czy. Aha, jak się tu się... Na Dobra. kontrol kuczasz. Dobra. Uważaj, bo tam ci zaraz wyjdą. Już wszedł. Gracz to już. To już od razu, to mężczyznę poznasz po tym jak kończy. Przy kampie taktycznie. Pamiętaj tylko nie na sraczkę. Kurwa, boję się. Zostało 1 na 1? Tak. Ja pierdolę. Idź tam, idź, bo on będzie chciał podłożyć. Jezu, boję się. Idź. A jak on mnie będzie chciał ten, On to kurwa podłożył. to po mnie. Pierdolę tą bombę. Znajdę gnoja i zajebie. Gdzie jesteś, skurwysynie? I skończy tak, że ani go nie zajebiesz, ani... No pierdol mnie. Jest. I pierdolę. Ale nie zginąłem. No bo ja nie jestem od rozbrajania bomb, kurwa mać. UMP. O, lubię. UMP. Dobra. Taktyka była nie najgorsza, ale spróbujemy innej. Jezu! Już ci tam wyjebali. Ja pierdzielę, tylko jesteś ten. Jestem jedynym tym. Ja pierdolę. Już gracz przyszedł. Gracz siadł, to od razu widać. Dobra, rozbrajaj. Czekaj, niech... Ja pierdolę, co się dzieje? Dobra, i rozbrajaj. Proszę bardzo, Mikołaj wszedł. I już! Jak w masło. Tak. I już 2 osiągnięcia. MVP. Kurwa. O, nie przepadam. Ale masz granata. Co mi z tego? Z tego mam w dupa wsadzić i odpolić. Dobra. Nie, wsadź komuś w gacie, niech biega z bezpiecznym granatem. Na lewo. Zobaczymy jak teraz. Kampienie taktyczne. To nie jest moja broń. Na Jana poleciał. Viva Las Vegas. Ładuj to, kurwa, ładuj to. Nie poszło. Ładnie cię zajebał z noża. Wszystkie noże kuchenne. Ale jeszcze zostawili to, wiesz, z sesa, wiesz, to jak bierzesz digla. Ta. Na lagach zajebałem. Kurwa. Zajeb, chodź, no, dajesz. Ale im zrobisz wała. Taki wał! Gracz siadł to od razu widać, kurwa. Ty. To nie ma co. To nie ma porównania. Czasem wiebie, ale... Rachu ciachu. I po strachu. No, spróbujmy na prawicę może. Chociaż po lewej mi szło dobrze. No. No, Mi widać, się nie podoba. że jest grubo. A wyczuć Tam moment. pewnie wszyscy są tam. No, mówiłem. Zajebaj. I znowu Mikołaj. No.
Dzięki tobie może jeszcze wygrają. Tak. No. Dobra. Jeszcze raz prawą spróbujemy. Prawica, Manewr, moja stolica. manewr taktyczno-ofensywno-sraczkowaty. Oni to źle robią, że oni Dobra. podają od razu. Dobra. Nygusy poszły. Gwardia tyłem. No. Czuję, że ujebie. Idź i rozbrajaj. A tak, taki wam. Nie. Nie. Więc tam pewnie myślą, jebany, nie da się pograć. Tylko od razu rozbrajaj. Kurwa! Nie. Jak to się mówi? Na K chyba. No. Nie. No, dobra. Pójdziemy na lewo. Albo... Nie. Normalnie. Muszę mu przyznać, że to będzie niezły maraton. No, i teraz nowa będzie. O nie, ja nienawidzę shotgunów. A nie! Jaki awatar! Pilnujcie bombę, ani się napuszczacie na spawę. Pierdol się! Nie było konieczne. Dobra! Skończyliśmy. Jest dość tego, bo ze Tak. mnie się już leje. To był CS GO Indiegogo, czyli Global Offensive, sraczka, kampowanie taktyczno-chemiczne. Tak. I to z tej strony był schorowany, znowu umierający już praktycznie profesor W. I... Marcin! A trudno. Czuwaj.